Oficinas Twins Culiacán. Saludos para mi compa Ramón Cortés de lo inédito. Esto que se llama el del sombrero blanco. Saludos a los cabos. Sale. Empezó desde abajo en un pueblo en Sinaloa. Es humilde el señor, el quinto mes le apodan. Se fue abriendo camino y el viejo no ha parado. Se ha sabido cuidar del gobierno y de contrario. Recuerda aquellos tiempos de semilla y el arado, arriba de un buen macho y contando su ganado. Esa vida de rancho que muy pocos la conocen. Muy dichoso se siente de haber sido del monte. Dicen muy sigiloso es el narcotraficante. Los tiempos han cambiado, pero seguirá en combate. Aliado de Joaquín y los Esparragosa. No ocupo repetir cómo es que está la cosa. Nunca ha manifestado temor al presidente y federales del estado. A todos esos lados el viejo alimentado. Es comprobado. La honestidad al hombre lo ha caracterizado. Por eso el chaparrito siempre se retira el padrino. Hay que seguir laborando. Haber nacido pobre no es pretexto para el llanto.